တော်ဦးဇင်းတို့အဓိကကြိုးစားအထောက်ကြရမယ့်ဘာဝနာတရားကတော့တတိပဋ္ဌာန်ဘာဝနာတရားပေါ့တတိပဋ္ဌာန်ဘာဝနာတရားဆိုတာကကိုယ်ဘဝကိုယ်ခန္ဓာရဲ့အကြောင်းကိုမှန်မှန်ကန်ကန်သိအောင်မြင်အောင်ဆိုတဲ့ရည်ရွယ်ချက်နဲ့အကြောင်းတရားရှိလို့ဒလဇက်ဖြစ်ပေါ်နေတဲ့ရုဒ္ဒန္တသဘာဝတရားတွေကိုဖြစ်တိုင်းဖြစ်တိုင်းမှန်မှန်ကန်ကန်အောက်မိတ်အမှတ်ရခြင်းလို့ဆိုတဲ့တတိတရားကိုစင်စမပြတ်စူးစမ်းပြီးတော့ဖြစ်ပေါ်အောင်အထုတ်တာအဲ့ဒါကတတိပဋ္ဌာန်ဘာဝနာပေါ့နော်ကိုယ့်ရဲ့ခန္ဓာမှာကောင်းတာတွေပဲဖြစ်ဖြစ်ဆိုးတာတွေပဲဖြစ်ဖြစ်စိတ်တိုင်းကြတာတွေပဲဖြစ်ဖြစ်စိတ်တိုင်းမကြတာတွေပဲဖြစ်ဖြစ်ဖြစ်ပေါ်လာတဲ့သဘာဝတရားတွေကိုမှန်မှန်ကန်ကန်သိအောင်မြင်အောင်နားလည်အောင်ဆိုတဲ့ရည်ရွယ်ချက်နဲ့ဖြစ်တိုင်းဖြစ်တိုင်းတတိထားပြီးတော့နေတဲ့လုပ်ငန်းစဉ်ဒါကိုတတိပဋ္ဌာန်ဘာဝနာတရားအဲ့ဒီတတိပဋ္ဌာန်ဘာဝနာတရားကိုတော့အဓိကထားပြီးတော့ကြိုးစားကြရမယ်ပေါ့သို့တော့တရားဘာဝနာလို့ကြိုးစားအထုတ်တဲ့နေရာမှာအာရခကမ္မဋ္ဌာန်းအစောင့်ရှောက်ကမ္မဋ္ဌာန်းဆိုတာရှိပါလေအဲ့ဒီအစောင့်ရှောက်ကမ္မဋ္ဌာန်းကို၄ပါးနော်ဆရာဘုရားကြီးများညွှန်ကြားတော်မူကြတယ်ပေါ့အဲ့ဒါကဘာလဲဆိုတော့ဗုဒ္ဓံနှုတ်တတိဘာဝနာမြတ်စွာဘုရားရဲ့ကုံတော်ကြီးစွာတော်တွေကိုစိတ်ထဲမှာအဖတ်မှအမှတ်ရရင်းနဲ့ကိုယ့်ရဲ့စိတ်နှလုံးကိုတော့ငြိမ်အေးစေမယ်အသိဉာဏ်တွေတိုးစေမယ်ကိုယ့်ရဲ့အစ္စတအတွင်းတန်တံမှာကိလေသာတည်းဟုသောယံသူမုံအောင်ကာကွယ်မယ်တားဆီးမယ်အပြင်ဘက်မှာလည်းပဲဗေဒယံတွေဝင်မလာအောင်ကာကွယ်မယ်တားဆီးမယ်မြတ်စွာဘုရားရဲ့ကုံတော်ကြီးစွာတော်တွေကိုစဉ်းစားဆင်ခြင်ခြင်းဟာအလွန်တရာမှဆွမ်းအပ်တည်းထက်မြက်တဲ့ကုသိုလ်ကောင်းမှုကိုပြုရာရောက်တယ်ဒါကြောင့်မြတ်စွာဘုရားရဲ့ကုံကြီးစွာတွေကိုနားလည်ဖို့လိုတယ်သိဖို့လိုတယ်နာလေတိအာလေဩစွာတိတိအာလေဩစွာလည်းပဲစဉ်းစားဆင်ခြင်မှုလိုတယ်ပေါ့နော်။နောက်ဦးဇင်းတို့မေတ္တာဘာဝနာမေတ္တာတရားရဲ့စွန့်ရည်တတိတတ္တဝါတွေရဲ့ပုံမှာတော့ကောင်းကျိုးချမ်းသာရစေလိုတဲ့အလွန်မွန်မြတ်တဲ့ဒီမေတ္တာစိတ်ကိုချိန်ဖန်များစွာဖြစ်စေခြင်းအဖြစ်အစ္ဆတဘိဒနှစ်ဌာနမှာနော်ဘေးဘရာဝေးကွာစေဖို့ဆိုပြီးတော့မေတ္တာတရားကိုလည်းအာကိုကြရမယ်ပေါ့နောက်ပြီးတော့အတုပဘာဝနာမိမိခန္ဓာတဘာခန္ဓာရဲ့မတင့်တယ်တဲ့သဘာဝတရားများနောက်ဆံမွေစာခြေဘွားအစုံခြေဘွားစဆံမအစုံ32ပြုံးသောကုဋ္ဌာတတို့ဖြင့်တိဆောက်ထားတဲ့ဒီယုတ်ခန္ဓာရဲ့မတင့်တယ်တဲ့သဘာဝကိုမှန်မှန်ကန်ကန်သိမြင်နားလည်ပြီးတော့ဒါကိုစဉ်းစားဆင်ခြင်ခြင်းဟာလည်းပဲအလွန်တရာမှအာကြီးတဲ့ကုသိုလ်ကောင်းမှုဖြစ်တယ်ဒါကိုလည်းပဲနားလည်ပြီးတော့အတုပဘာဝနာကိုလည်းကြိုးစားကြရမယ်ပေါ့နောက်ဦးဇင်းတို့မရဏနှုတ်တိဘာဝနာဘလိုဘဝတွေကိုပဲရထာနောက်ဆုံးတနေ့အလုံးပြည့်စည်သွားကြရမှာကြီးပဲတည်ခြင်းတရားဖြင့်အဆုံးတက်ရတဲ့ဘဝဟာတကယ်တန်ဖိုးမေ့လှတယ်ဆိုတာကိုကောင်းကောင်းနားလည်ဖို့မရဏနှုတ်တိဘာဝနာတည်ခြင်းတရားကိုအဖတ်မှအမှတ်ရခြင်းဆိုတဲ့ဒီဘာဝနာတရားလည်းပဲအလွန်တရာမှအကျိုးအာနိသင်ကြီးကျယ်များပြားတယ်ပေါ့ဒါကိုလည်းနားလည်ပြီးတော့ဘယ်ချင်းဘယ်ကာလလို့အချိန်ကာလတောင်သတ်မှတ်လို့မရတဲ့တေချာပေါက်တွေ့ရကြုံရမယ်ဒီတေချင်းတရားကိုလည်းစဉ်းစားဆင်ခြင်ပေးဖို့လိုအပ်တယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါလို့ဦးဇင်းတို့ဗုဒ္ဓံနှုတ်တိဘာဝနာမေတ္တာဘာဝနာအတုပဘာဝနာမရဏနှုတ်တိဘာဝနာစွန့်ရည်တတိအလွန်ကြီးမားကြတဲ့ဒီဘာဝနာတရား၄မျိုးကိုကိုယ့်ရဲ့ဘဝမှာနှမြင့်မြတ်တဲ့လုပ်ငန်းစဉ်များအနေနဲ့နားလည်ပြီးတော့ကြိုးစားအထုတ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်တိပဋ္ဌာန်ဘာဝနာကိုကြိုးစားတဲ့အခါမှာများစွာအထောက်အကူပြုပြီးတော့တော့အစအစအရာရာအစဉ်ပြေချုံ့မွေပြီးတော့ရည်ရွယ်ချက်ပန်းနိုင်ကိုချော့ချော့မော့မော့လွယ်လွယ်ကူကူရောက်နိုင်မယ်ပေါ့နော်။ဒါကြောင့်ဦးဇင်းတို့ဒီကနေ့စတင်ပြီးတော့ပြောမှာကဘာလဲဆိုရင်ဗုဒ္ဓနှုတ်တတိဘာဝနာဗုဒ္ဓနှုတ်တတိဘာဝနာဆိုတာကတရားဓမ္မတို့ဦးဇင်းတို့အမျက်ဆုံးထားပြီးတော့ကိုယ်ွယ်တဲ့မြတ်စွာဘုရားရှင်ကိုရမြတ်ကြီးရဲ့ကောင်းသောကျေးဇူးတော်တွေကိုအပန်းပန်းစဉ်းစားဆင်ခြင်ပြီးတော့နေတာကိုဒါဗုဒ္ဓနှုတ်တိဘာဝနာလို့ခေါ်ပါတယ်ရိုးရိုးလေးဘာမှနားမလည်စရာမရှိဘူးဗုဒ္ဓနှုတ်တိဘာဝနာဗုဒ္ဓနော်တည်တော်မူမြင်တော်မူတဲ့မြတ်စွာဘုရားရှင်ကိုရမြတ်ကြီးရဲ့ကောင်းသောကျေးဇူးတော်တွေကိုအနှုတ်တိအပန်းပန်းအမှတ်ရတာဘာဝနာဆိုတာကအဲ့ဒီအမှတ်ရမှုကိုပဲထက်ခါဖြစ်စေတာနောက်မြတ်စွာဘုရားရဲ့ဂုံကျေးဇူးတွေကိုအမှတ်ရတဲ့တတိကလေးကိုတက္ခဖြစ်စေတာအဲ့ဒါကိုပါခေါ်တော့ဗုဒ္ဓနှုတ်တိဘာဝနာအဲ့တော့ဦးဇင်းတို့ဒီနေရာမှာဗုဒ္ဓနှုတ်တိဘာဝနာက
Now the child of Bawanarine, Madure, a checker. Ugo, Pamia, Dutch and Loshi, eh? Nene and Yasu the Lo, then Janta will do at it. Now Janari Lever, then you will do Ravave, Dodo. Yeswa Bea Gone will go up Pamia in a singing in a swim. Yeswa Bea, Blue Gone, Blue Jesuri, Blue Ji Duri, she is Surago, Sakana U, Nale Tabu Loreo. How the Mola? Eraga Matin Mene, Maya. ဒါကတော့မတူဦးကျွန်တော်ကိုပိုင်ညာလုံးနေမြတ်စွာဘုရားရဲ့ဂုံအကြီးသွေးကိုမှန်မှန်ကန်ကန်တိဖို့မြင်ဖို့ဆိုတာမဖြစ်နိုင်ဘူး။ဟောကျမ်းစာတွေထဲမှာဘယ်လောက်ထိတောင်ပြထားတယ်လို့ဆိုလဲ။ဘုရားတဆူရဲ့ဂုံကျေးဇူးကိုကျန်တဲ့ဘုရားတဆူကတော့အာယုကပ်ပတ်လို့တော့ဆိုလိုတာကပြိဋိဘာမစမ်းမခြင်းကျန်တဲ့တရားမဟုတ်ဘဲနဲ့အဲ့ဒီဘုရားရဲ့ဂုံကျေးဇူးတွေကိုပဲပြောနေမယ်ဆိုရင်တော
Rashire. Dr. Kerangado, alone nere, Yaswa Pia, Kong Jesu, who Pyojanagam, Yaswa Pia, Jango, Tibo Suye, Yaswa Pia, Lumu, Yaswa Pia, Pshimadale, Tina Limbo. Hola, Yaswa Pia, Kong Nego, Tibo Suye, Pia, Pshimabe, Pia, Jango, Mamma Ganga, Bibi Shundo, Tina Limbe. Dagale, Lung the Bawa Chalu, was in Timare. No, Einstein ye chang ko ti yin le soe Einstein lo lu ma tan le Einstein ye chang ko ti nai le me lo da lwe lwe ko kaung ne po le u ma o pe da no tu ye nyam pinya blaw the myet de so da chen ne lu ti bo tei pi lo ma lwe o po to do le be myet swa phya tu ye kaung jesus ri ko tu ko dai hwa pya ga da ri shi de pi myet swa phya tat taw tin sha shi sin kha kala ga no ni thain ga bon pyo so ga bon no hwa pya ga bon da ri ko chi pi lo le be myet swa phya ha blu a yi twi shi de pauk ko phit de so da ko a chan myan le do na le lo ma ya nai mu la sha nai ni da ri ko ko a tin yu bo do lo da bo no aku a chin lo pyo ni da ga buddha nau tri bhavana ko pwa mya de niya ma shyo shyo shu shu phit pho twet da tin yu ni de a pai me ho ya la a da a chin lo myet swa phya ko dai ga myet swa phya ma blu goun ni blu jesus ni blu a yi twi ni shi ma de so da ko Taka Pyopya Tare Bali by Glishi. And I go let pay the bond to the Gondoga. Nungas in Downy Klibo Arega Sa Biro. No de Ago Yataja Vida. O Koya Nere Segalone ye a devego nale on Majuzara let a vine. A lee in the Matara let a vine jow the Garamaru Yenuma. No Java lake and Namale Segalone got Nayushinia. Oh, hola. No Eddie Bali Vega Valley. Iti Pito Bhagava Arahant Tama Tambodo Vaisa Sarana Tambano Tugato Loka Vidu Anotaro Purita Dhammatareti Tathadeva Manotana Bodo Bhagava Yaswa Pyaya Kong Jesu Ajinjo Komyo Hola Arahariko Sena Sinyan Dapu Adwe Talonjian Ziye Adipego Chanyan Jianjian Nalayame Po Dabu Nalay Ongten Yu Biro Mimiga ကျင့်ဖန်များစွာစဉ်းစားဆင်ခြင်ပဲဆိုရင်တော့ကိုယ့်ရဲ့အတွင်းတန်တာမှာဖခင်ရဲ့ဂုဏ်ကိုအမှတ်ရနေခြင်းလို့ဆိုရဲတော့အလွန်မမြတ်တဲ့စိတ်တော်ဓာတ်လေးဖြစ်နေတယ်ပေါ့အဲ့ဒါလေးကမုံမြလွန်းလို့အဲ့ဒီစိတ်ကလေးကိုင်းနေတဲ့အချိန်မှာအဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့နောက်တန်တာဟာဟောဇီရီအိမ်လို့ဖြစ်တယ်လို့တောင်ဆိုတာကိုနောက်ဆိုကြပါစို့ဦးဇင်းတို့ရွှေတကုံဘုရားကြီးကိုရှိခို
thabana thara shire shure arago mambiro shikoja la. Dilo shwe yang tao ni re long long chonyo ni ga eri dato kenya siri eime tekeera nga. How da mo la? Eri dato kenya dojao eri siri e ni ga le shikoja ito a lepo. Edlo be dagaramaro ujino di riga miaswa piaya kongo amaya ni me senye ni me shwe eri amaya ni re senye ni re sikile ga piaya kongo yongchi tawe ni re tabo li ga alom mo miya deo. Eri sikile kenya lo eri chima eri bogo ha. Eri bogo ya kana ha siri e lo daum piya deo re tu miya shikoja deo. Mimya da kenya lo. Tawa bao ya la. E tajao di boda no tri bawa na wo miya ji se wan sa bo lo re. O ujino. Ada foyali deku joyen aga mahana mena jiga mia swabia wu mira shire mia swabia are o ria menyan punyan go yata jare ria pokuria poama beluni jimshe ni mia jaba dale fia lu mira
တခါတခါမှတော့ဦးဇင်းတို့တွေတခါတော့ပို့ထုတ်ခြင်းနေပေါ့ကိုယ်နဲ့မဆိုင်ဘူးလို့ဆိုမယ်ဆိုရင်လဲဆိုလို့ရတယ်သို့တော့ဟိုတစ်ချိန်မှာကိုယ်လည်းပဲအရိယာပုဂ္ဂိုလ်ဖြစ်အောင်ဆိုတဲ့ရည်ရွယ်ချက်နဲ့ကြိုးစားတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ဆိုင်နေလို့ပြောမယ်ဆိုရင်လဲပြောလို့ရတယ်တနည်းအားဖြင့်အရိယာပုဂ္ဂိုလ်တွေဟာဘဝမှာအမေ့ဆင်ခြင်ခြင်း 6မျိုးနဲ့ဘဝမှာနေထိုင်တာများတယ်လို့ဟောတယ်အဲ့ဒါကဘာလဲဆိုတော့ဗုဒ္ဓနုဒ္ဓတိမြတ်စွာဘုရားရဲ့ဂုဏ်ကိုအမေ့ဆင်ခြင်းဓမ္မနုဒ္ဓတိနမလေးပါးဖိုလ်လေးပါးနိဗ္ဗာန်ပရိယတ္တိလို့ဆိုတဲ့တရားတော်မြတ်ရဲ့ဂုဏ်အရေးသွေးတွေကိုစဉ်းစားဆင်ခြင်ခြင်းသံဃာနုဒ္ဓတိသံဃာတော်ရှင်မြတ်တို့ရဲ့ဂုဏ်အရေးသွေးကိုစဉ်းစားဆင်ခြင်ခြင်းနောက်သီလနုဒ္ဓတိကိုကျင့်သုံ
saka sude sunlombogo pama senasin yang biru nije. Now dewa danau tadi. Nabi ma, jemaah ma, nadi jemaah ini jari sura. Turu kaum tadi turu ma silu. Teradila, no saka pinya sura mimya de turu kaum diari silu turu nabi jara. Ngama lebe elu nabi ku piuda de pisi de de turu kaum diari sile elu. Nadi ku tadi jama tabiru ku ya mumya de turu kaum tadi ku senasin yang biru nije. Dewa danau tadi, no. Nijin pun namu itu, caw mu. Adi mah ujian semua zahir sekalung lih nalung bahar. Ada kah bahaya orang suruh. Adi lumiu. Di mimya desena senyian caw mu ni ni mesuhi ni. Adi pokoha. Widma kadaya, bazaya, tama pada wiyaladi. Widma kadaya, bazaya. Alon lulu syasya ni menyih metep si ni zahir luriya zahir mah. Tama pada alon nyinta biru, wira di nirelo soya mehir. Menyinta de loga jima, nyinta de nirelah. Seluraga, piaya cawan lewo senda biru nire. Eri kaitan lima kuah, menyinta de lure jare ma, nyinta nire. Taka mianu jaga kau ne, lusha nire loga jima kuah, nyinta nire. Ya so piaya kau nia alon nyinta sila, wo, hola. Lalu di cipah biru orang suro. Tapiya bisaya bazaya, apya biso wiyaradi. Tapiya bisaya bazaya. Sita ma lojim ma momu ma jinnam mo chode, apuda launtati shi ni lo, sinye ni jare, luriye jare ma, koha sinye kienbiro, nire lo shoya mehire. Yadabshin, adikara ludari ko bai pjoa ma, ludari hap lo nire lo meye, loba rota mohari neme ni jara wa. Hadamola. เราเจียนน้ำมูมาเจียนน้ำมูเจียนน้ำมูชุดอะไรมีมีเด็กเจียนน้ำมูกูชุดอะไรมูเราก็สิเทมาหมิ่งมันยังบีโร่เราก็รู้จริงเนี่ยอายุก็ตั้งตั้งบีโร่ยาลาเรขาเจียนเด็กไม่ยาเรขามาหมิ่งมันเนี่ยเอาละโอ้ยยานั่งจิตติมิชิวโอเคโอเคสิเดลุเทียนสิเทมามาเจียนเนี่ยบีโร่เนาะรบาร์โดดาบะเอ็ดีรบาร์โดดาเนี่ยเมื่อนี้มีอะไรจ้าเร่ลูโลกาจิมาโก้ฮาลรบาร์โดดาเจ้าเสียมูมิชิเวเนี่ย ฉันจำตาตาเนี่ยเนี่ยลูกสาวยามเอ๋ลูกยาสาวพี่เขาเนี่ยเอาละถ้าจำยาสาวพี่เอ๋จำว่าเสียนาเนี่ยลูกชี้เองมันยินแต่เด็กลูกกาจีมันยินแต่สวรรค์เนี่ยยาวเด็กเสียนี่เด็กลูกกาจีมันฉันตาสวรรค์เนี่ยยาวเด็กลูกน่าเลือดมียาวละถ้าจำยาสาวพี่เอ๋คนเนี่ยกูอายุพี่เด็กอ่อนไปลูกผู้ลูกเด็กจะหาทางลูกเลยอะไรจำยาสาวพี่เอ๋คนเนี่ยก็น้องยาสาวพี่เอ๋ประมาณอุจงศีรันเต็มปีรหอบยาเด็กคงอาบาลเลือดมีอะไรห่างกงไหม เอาเดี๋ยวมาละนั่นอีดีปีโตบังกาวาทูพยาเชียงกรมยาจีดีโลดีโลดีเบียร์เลยนะอะไรฮะอะไรฮะชุดอาบบิโอดาโรกิลิตาคดีนี่น้องบุระทีนี้มาอะไรฮะกงเดลงเนี่ยโอ้เวอุจิโนนะจิโรเชียงสโลพยาจีมียานั่นถ้าเกิดเราเชียจีมียาดีเวมียาจีพูนบิโอปจาราชีเดอะไรอุจิโนเมงอนสโลพยาจีเย่นั่นจิโรเชียงเชเดมีเงินยีเล็บเชเดนั่นถ้ามามีเงินยีเชเด นั่นดีแล้วเช่นเสียยี่สิบแล้วเลยสิเดอะไรตัวเราเก่าเนี่ยพับยอดได้ลงเสร็จแล้วเบื่อเสียยี่ตันเดียวเสียยี่จะเอามาเก่าอยู่มาแต่ท้องอายาต่อกิริตาอย่างนู้นดูกูจุ่มไม่เป็ดวาดนาอังวิเดนเดกว่าทุกท้องอายาต่อกิริตาดูมาวิ่งกว่าสิ่งกูอยากในเป็นมาเก่ามือกูไม่พิมพ์จิ้มฟันตันตันเลดเดอร์ต่อตันเดียวเสียยี่ท้องกันดูกูพิเศษจีเกลลมยาคงตะกะจังลุนับจะมาตัดเอาอารมณ์อีปูดเอาทุกข์กันอยู่ดาวมุจิงกับไทยตันดาวมุบาบิดเอาอะไรห่างกงเส
Talaunjeliwo nale bolore. Enaliwo kuwa senaje senjenesu. Eri sabaliwo ya on chepu di jeni lelo karo saima yama no. Ya on chepu talo karo. Amazaku chia no agum yama agalu. Na di bini yama ro abio dehu. Peyaya kunore go ya on cheta no agalu pshenaine. Hola. น้องเช่นไม่ต่อมาเลยสิเท่ามาเจ้าดูน้องน้าเลยตลอดเชื่อไหมน้องดีสั่งเลยสีทาราวกว่าจะไม่สูรุ่ยเชี่ยแต่ว่ากูยังสูไลด์ดันเนี่ยดีได้เบิกะน้าเลยวิดาตัวบ๊อบบี้ตาทำอยู่เรียกอากงยาบุลูอัดเดอเฮ้ยล่ะเบื่อเวสินยาดันเดียเวสินยาอีเจ้ามาเก้าอยู่มาจะท้องอาญาต่อกิเลตายันดูดูกูอรหัตเมียนยันดันเลียเพียงจวนเมเปตต์ปลอกเนตได้เบลีเนลีเชี่ยบยานเนี่ยเดียอาศัยนับทับ โยดีฮาริยามยาอิชีดีเลยเฮาล่ะเบวเซียนยันเดียเวเซียนยีเจ้ามาเก้าอยู่มาจะท้องอาญาต่อกิเลตายันดูโรกุกิเลตายันดูโอ้บลูได้เว็บพูนาร์เบวเซียนยันเดียเวเซียนยีเจ้าเนี่ยอะไรพิชเชียเจ้ามีอาหมายพิโอเนี่ยชีมาสุลุดูชกบิดตัวพิโอไลด์ละลงยันจีวาร์เรดีดีลาจินเซียยีนะเบวเซียนยันเดียเวเซียนยีเจ้ามาเก้าอยู่มาจะท้องอาญาต่อกิเลตายันดูโรกุ อะไรทั้งเมียนยันตันเลียบเชื่อจวนเมเปตตะกิริดาโกยันตุเนตินซาเลยอะไรทั้งเมียนยังกุตันเลียเนตินซาเลยอะไรทั้งเมียนยันตันเลียบเชื่อจวนเมเปตตะวาดนาอังวิจันเนตกว่าทูตะท้องอาญาตอกิริดาโดมาเวกว่าโอ้ถ้าก็ที่เวดมีอุปเชตัวบีกิริดาโกตัดเดนยามาวาดนาดอมเชียงอูรูปโยระเอาละวาดนาอังวิจันเนตกว่าทูตะท้องอาญาตอกิริดาโดมาเวกว่า สิ่งก็ยังในเป็นมะกอมุกุเมจิวเลยฮะถ้าเล่นลงยีบาร์เลยลุทิ้งเลยมีอาจุกะมะกอมุกุลูชีตุชีเวชเอาเนี่ยรำเนี่ยเอาเดี๋ยวมาละลูกก็ยังสุลูชีตีบีโร่เทมดัวหัวเนาะดีสิกะมีอาจุกะพยายามเนาะโอ้สกายกันมุวจีกันมุมโนกันมุกะลูชีเนี่ยก็ยังมากกว่าจะชนะมุไม่ใช่อุดีได้ยังยีเวแต่เมื่อสองสิ่งเนี่ยเรื่องเลยไม่ใช่ว่าเอาละ ดาวพับโยโร่นั่นสิ่งก็ยังในเป็นมะกอมุกุเมจิวพิมพ์มูจิมพันดันดันเลดเดอร์ดอตันเดียสัยท้าวกันโลกพิเศษเลยดาวพระเจ้าหนุ่มบุปผาเนี่ยนั่นสัตว์บิดอบจอยลองเข้าไม่บ่ตัวเฉยไม่ยาวเอาหัวละสิ่งก็ยังในเป็นมะกอมุกุเมจิวพิมพ์มูจิมพันดันดันเลดเดอร์ดอตันเดียสัยท้าวกันโลกพิเศษเลยจีเกลลอมเนี่ยคงตะกันจังลุนเนี่ยเสียมาตัดตัวอาลุนุยปูโรทุกข์เข้าหน้าบุญยังกับไทยดันน้ำมุตโต เนาะดีละธรรมารีเปียนยาอุโมดีอุโมดีเนี่ยนะแต่ตอนนั้นคงจีจุยามามีสวาปยาโกมีเรลูมีเรนนะมีเรปยามามีชิวเดตได้ยังมีอุโมดีตัดตัวด้วยปูโจราโกคันยูได้เดตได้ยังเลยอรหังกงลูขอดเอลอรหังกงเยอะได้ไปกูเป็นมีปีโอโดอาเมียวอาดาวุจิโนกงโนกูมาเรก้าเนาะอรหังกงเนี่ยตามาตามบูรากงโกจวนจวนเจียนเจียเจียเปียนยาหนาเลยไม่ช่วยกูตัดตัวก้ามเอาละอาดาตามาตามบูรากงอาสวาปยาโด ที่สานียะธรรมะบ่งลงสงฆ์อกุมจิยะมีสุญญ์ยามเช่นมันทุ่นเล่นเทมโบตีมีนามุวาบิดอตามาตามบูดาคงเช่นเอาละที่สานียะธรรมะบ่งลงสงฆ์อกุมจิยะมีสุญญ์ยามเช่นมันทุ่นเล่นเทมโบตีมีนามุโดตาเลจิตาบุลูเรโนยาจินเดชุนโอจิตาบุลูเรเอาละที่สานียะที่สานลีบายะนียะสุระนียะรันเดียงาบาอุปโยระ ยี่รันเดียงอาบาวเปิดตัวมาดับมาบ้ามีอะไรเดินขาราวิการันเนี่ยลักษณะเจียนเนี่ยในบันเดอร์หูเนาะยี่รันเดียงอาบาสุดะเต็งขาราเดียวิการันเดียลักษณะเดียเนาะในบันเดียเจียนเดียถ้าดิลูกโจรอเปิดตัวยาสีเดียมานั่นเลยมัวตีบีโร่มาลอยเดียวต้องมีอะไรเสียงจะมาอย่างอะไรอุจิโนตามยุสโรพยายามเสียงจะอะไรสิเลย โลกอาจีมาที่เกิดสิ่งเดียร์ก็บาลีเลยส่วนใหญ่สิ่งเย่สิ่งเดียร์ย่อเย่ในบ้านเนี่ยพระมหาเดียร์ลีวันสิ่งนั้นเนาะนับถือจริงเนี่ยส่วนใหญ่สิ่งเดียร์ฮะจริงเนี่ยก็เป็นตัวเป็นว่าเป็นพาเป็นยาเป็นลูกปงตันเป็นบาคอร์เรอันนั้นไม่ได้ที่เขามีสิ่งเนี่ยโอ้มาตัวมีสิ่งตัวเนี่ยอะไรมาจอมมีสิ่งจอมเนี่ยอะไรจริงเนี่ยเดียร์ก็มีสิ่งละเนาะ แต่ก็ทิ้งชาติสิ่งเดียวก็สิ่งเดียวในบ้านปีรอจริงเนี่ยเอาจริงเนี่ยก็เราจะทิ้งชาติไม่ใช่ผู้ตัวตัวตัวเลยเว้ตัวเนี่ยอะไรบ่เอาละแล้วดีงามอยู่เวลาเนี่ยนั่นเดียงอาวาลุขอเรื่องจำยังมาลอยยันสิ่งเดียวในบ้านเป็นเนี่ยเอาละทวิเมียเนี่ยนั่นเดียงอาวาลุขอเรื่องจำยังมาลอยยันเนี่ยเอาละ
Tima tinkara sura, say ye, sit the day ye, and even nayo, say she buy ye, dao, do a tinkara dea lokor. Not even nayo, she bara, do a baron sura, we gara ne, lakanalo, do di lunalia, no, we gara yo sura shide, lakana yo sura shide, and neighbor pinyagaro, so do are pado arepono. Ado, near and young avasura, vale lume, say sit the day yo, neighbor, pinyalo, dilo, go the body in a good nalia tabumula. Lore, a dotizia, she dario, a conti, or logama, tizia, tingam yo, a little bama, machine, say, city day, yo, neighbor, pinya. Ella, whom yes, or bea, say, I'm a good damn vunyanek, or than trip of bido, mamma gangan, tido, mumieno, muri, dago bacoro, tama damboda go, lotilo piola. Bido, you know, tama damboda go, nepa de bido, jet demia, not miagi, nalesiari, she, Ella, you know, by my usin sepiome. Could you go while you were in a labor lay on? Nalis is in the day. I don't know Nalis be up Shimavali. Hola. Taman the Buddha will be your palado. Waisa, Serena, Tampano. No Waisa, Sura, a tea, Serena, Sura, a chinta. Hola, a tea, a chin, and a piso no mura, Tamana, Sura, piso no mura. Dinama Waisa, Sura, a tea, a blue tea muro. No. Tomba Waisa, putti, ah, ne. No, we must see it, dee, Sura, a lady, a chinjo lady, Nale will lure. Hola, oh, putti an empty one of our ill, choose to only two women, oh, boo, so up, oh, we need one than a pain ye. Now, she cared a boa send you, Jambiro, Dina, and Mianina. Dinyan whoop, oh, we need one than nobody, yam, what not? D, so I don't take us a coup, not pungue tare a ya, not breathery, not so dinner, poke breathery, nino, tario, what Dina and Mianina, alone Nunyan thing was on and then a twin pompito, Mianina, ya. ဒီပါစခုညာနတ်တို့ရဲ့မျက်စိကဲ့သို့တည်နိုင်မြင်တဲ့ညာပေါ့အကျမ်းမြတ်ပြီးတော့အတ္တဝခယညာဆိုတာကနော်အတ္တတရားကုန်ခန်းတဲ့အရတ္တမေညာကိုပြောတာနော်ဘုဒ္ဓအာအဲ့ဒါကိုဝိဇာ၈ပါးဆိုပြီးတော့ပြောတဲ့နေရာမှာနောက်ထပ်၅မျိုးထပ်ထည့်ရမယ်အဲ့ဒီ၅မျိုးကဘာလို့ဆိုတော့ဝိမာစေဣတိတဲ့ဓမ္မစီဆိုတော့ဘုရားကြီးအတူတူလေးစီပေးတာဝိဆိုတာဝိပဿနာညာကိုပြောတာ ရှုံးနံကိုအနိစ္စဒုက္ခအနတ္တလက္ခဏာယုံမှတင်ပြီးတော့သိနိုင်တဲ့မြင်နိုင်တဲ့ညာဝိပဿနာညာ။တော့မဆိုတာကမနောမယိတ္တိညာကိုပြောတာ။တော့စိတ်နဲ့ပြီးတဲ့နောက်ထပ်ခန္ဓာတစ်ခုနောက်ထပ်ခန္ဓာတွေဖန်ဆင်းနိုင်ပုံစံတူဖန်ဆင်းနိုင်မနောမယိတ္တိညာဆို။ဟုတ်လား။ဝိမာစေဆိုတာစေတောပရိယညာတရားရဲ့စိတ်အကြံစီတွေကိုသိနိုင်တာ။ဟုတ်လား။ပြီးတော့ပါတော့ဣဆိုတာကအတ္တိဝိဒညာအမျိုးမျိုးသောတက
Pirovaro, D Suraga, Diva Toda. No netto ye nagedo along we call any yang up jore, no chatter any yang up jore at dangu, cha naina. Hola, Araba Koro, Waza Shippa. No putti aye, we must see E D ye. Pound I lo see him, Waza Nyan Shippa. Not a bashi dido, Satana de at Sangavare, Nale Bulure, Dan Nale Matalonia, Om Yaswabiama, D. G. D. Shirelo, go and send that ten yama, no? Hola, the Satana de at Sangavazura Bale. No Satana de at Sangavazuraga. No to the round de a corner by ye, San Leva ye. Not that was in the tea in Boza, so the she did. A ginger glitter was in a hoop yora, hola, to the round de a corner bazuraga. No, that da. Tadi hiri odaba waria tuda pinya. Oh, Durakang usa kuna ba na neneli kweluere. Durakang usa kuna ba suraga. Tadha tila hiri odaba tuda saga pinya. Di nema bhabjang ne doale sura. No, tadi ne waria nega. No, Durakang dia kuna ba re ma pa re. Hola. Durakang usa kuna pinya sura re jaro. Tila ye saga ye. Eri tadi ne waria ne ama asal tulai dah. Eri nak ku lele, jene ngawa katu le. Hola, khusyuk nadiya tu sangat basuraga. Tada tadi hiri odaba tuda waria tuda pienya tadi lo tuan. Hola, tahu sama uli le si dah dah siwa le. Nada dah tadi hiri odaba waria ne tuda pienya konepsha tada mahu mas. Hola, tahu sudah fia izi le. Hola. Tada sura, kalau ni ubi ni dia si masuklo, hula. Sebenarnya tu mah ye kongsi sura kangkai ye cukup yang cira tada dia. Nanti sura, kau kan nama bapsi ni dale sura, ama kan amini dale tawat dia, hula.
Hidi Odama Sura Makamu Pua Pua Tuyama who shed the vo, chowed the vo. No Uriya Suraga Agudo Mepsiang Kudu Psiang Chosa Ato de the vo. Not to da Sura Piao de the Narigo Miaji Tita Mientar de the vo. Pienya Sura Kukanaya Jango Mamanganga Nali de the vo. Look Jemmy allowed on Naliame. Eri Turong Tia Kunapa. Yes, of Yatanama Shiri. Tasana de Sangabarega, a sea by Little Ku. Nota Ujeno. San Liva, Patamazan, Tudias and Tadias, and Sodazan, Paula, yes, Sarabashi, no? Not a Liva, Chianaga Palace, or T. Aim Boza, T. Sura Tila. Not Saya Saya Tila, yes, of him, my pizzo. Not T. Pirovaro, A. Sura Indiria Tamara, yes, in Nana Leago Sego, Loma Sounds in Nina. Mianian Jajinjo. T. Ion Chabana, Twijo, Ninjo, Yagadoda, Mapsi, all Sounds in Nana, the Vo, Indiria Tamara. Hola. Bosuraga, Bosana, Matin Yuda. Not a Sadama, a dying she would theatre. Danganente name a demo, Abalau Sadden name a Saddemu. Danale would Timule, who line up down with your head, Nale would down Timule. Hola, Besahara go netten name a demoza, the Arma Ujino, Kong Matida, Matilo de Gali, Sada be to Kari Yah. Hola, Palau Sadden, so I let Timu, Chai and Chai the Lou, Kong and Kong the Lou, Miai Sabilita, Mishula. She de. Rabozana Martin Yudam, Yasopia, Satama, a time she would Tiromule, Pirovaro, Sa Sura, Sagaria, New Yoga, a in the Nera of Jora. Not a in the Lun Nera, Sagaria, New Yoga, Tachuan, no Jamu Shire, or Tama absent the Atu de Boguria, Lina, I love it in the Lusure. No, at the you Tachuamu. Lola Waria Tatanago, Tabacoro, Sagaria, New Yoga, Nujare, what no? At the Ujino, Satana de Abanabashi Daro, Sangava, Eri Waisa, Satana Nepizo, no Mure, Dreyam Yasuapia, the Waisa Satana Tamana Sura Congo, Jaro Mureva, Waisa Satana Tamana Biro Baro, Dugadore, Dugadasura, Tatawado, Ajumia Jam, Homan, though, the Azaga Congo, that Jojaro Mudo, Yasuapia, Dugadas, Condo Zagashi. ตุกตะเยอธิเบกก็แลอัญญาจีเวชีพยาโรนี้ดูก้องสวจั่วลาโรมูจินชื่อโรมูโตเดถ้าแลตุกตะเยอธิเบเวแม้กินชิปชาตึนเตตออมูยาภิเนิพพานตุจั่วโรมูโตเดถ้าก็มาชีสรพยาจีเยอเนธิเบเลยนอแม้กินชิปาอัจฉิเมเนอเมรังก้องๆตวานี่เดบวมาอก้องซงนี้เนตวานี่เดถ้าลุตามาเนนาเลอองเปียวจีดาเนาะบะลุตวาโรก้องๆตวาก้องๆตวาเลยสรพาเนตวาโรแม้กินชิปาเนตวาดา ဟုတ်လားဒါသုက္ကဋရဲ့အဓိပ္ပာယ်အဲ့ဒီခုံနဲ့မြတ်စွာဘုရားမှာပြည့်စုံတယ်။တော့ကိုယ်ကောင်းမြတ်တာတွေကိုစဉ်းစားရင်ကိုယ်စိတ်ထဲမှာလည်းကောင်းမြတ်တာတွေပဲဖြစ်ပြီးတော့အာကြတာတွေဖြစ်ချင်တာတွေဒါတွေပဲပါလာတဲ့အတွက်ကြောင့်ဘုရားနဲ့တတိယဆွမ်းရည်တတိကလည်းပြောရင်အလွန်ကြီးတယ်ပေါ့ဟုတ်လား။အဲဒီသုက္ကဋပြီးတော့ပါလာတော့လောကဝိတုတတ္တောကတသင်္ခါရဘူးလောကအပြင်ဘုံတစ်ခွင်ကိ
ဒီကြောင့်ဆိုတော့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 
ဆက်ကြဝလာဘလို့ခေါ်တယ်ဆိုတာအသေးစိတ်မြတ်စွာဘုရားဟောတာဟောတော့ရှင်အနန္ဒာကမြတ်စွာဘုရားရဲ့တပည့်တော်ကဖြစ်ရတာအလွန်ကျင်နှက်စရာကောင်းတယ်ဆိုတာသူကျင်နှလုံးလို့ထားလျှောက်တယ်အဲ့ဒီမှာအနားမှာရှိတဲ့ရှင်ဥဒ္ဒရာကြီးကဘလို့စိတ်ပေါက်လဲမသိပါဘူးမြတ်စွာဘုရားသူ့အတူအဲ့လိုတည်တာကိုတရားဘာကိစ္စနဲ့ဝန်တာနေရတာတော့လို့ထားမေးတာအဲ့ဒီမှာမြတ်စွာဘုရားဥဒ္ဒရာကြီးပြောတ
mesuain. Tegelu nak buat di tapi lo anak nak siapa mesuain. Eri jinu resi ini sejauh ini membelok, terjah membelok, jauh jauh nyai jana ini lo kau. Tapi mesin anak nak nak buat depan siapa jauh mesiru hulu lo lemnya sofia kau. Hala. Ada pelajar nak, loga itu, loga ini jauh tiro mumi no mure sura. Aku usir mesuain tiada. Sejauh tu tiap tiap cilaide.
No, pada di longgeng ni lo, ajaga belu pun ni dah, apa ngah belu yang pun ni dah, pecah mati dah belu dah, alung tu tiro mulaio. Tahu loga video kau nore macam tu biro, nale belu re. Tapi yang bodoh nudi, wo pamnya aje, pelaya jang wo mian tiro, buh tu daro, ajen siami wo lolei me, wo tahu ber ujen aku suanai nalo piora ba, no. Loga video biro balaro, anda udah ro purita dhamma tarathi. Tadawari go, jenji on somare niya ma, atu mesi emya somche domure, hello dilo de bejarre. No truwa go, kong do on look bire niya ma, emya swabya go, mire lu, mesi yo. De be go, luli juli na le ma, no. Tadawari kong do on chanda do on somare niya ma, no anu ni ejan ni, anu ujan yore ni, ni miyuzu ne, emya swabya, somare mo naite. Chanda on look bire mo naite yo. Tawabaya la, tawabakoro, anda udah ro purita dhamma tarathi. Purita dhamma tarathi jantane tadawari go somare niyama andoutaro andoutara atumishi amya somshe dhamure lo telungjian siya tibele na liyame hola piro pabiyoro tatha dewa manautana tatha dewa manautana tatha dewa manautana dewa manautana nalu tatha sura seya seya lo le tibaya le shita kongsong lo le tibaya le Nah tetapi alu nuye, nadi san loga abebun loga uteh membiawah, hula, na, ha, elari ga tapi biro lebe, nama jasa pihak punyanya, na, cici mama cuci cuci kanzar ada le tapi mesti utuh abebun yau ni lah, oh, hula, tajam, oh, pihama wuro nadi ma tera, na, tetapi dewa suye, nama jasa pihak ye, so ma gu tina mienai net tetapi gu beti kata biro piora. Rasulullah tetapi alun uye si dua kongsau sehat sup si dua mule luti luti bejar. Oh ya lah tetapi dia menaudah dah. Pudo bagawa pudo suraga. Nanti salibahu kurang leh tiri tu bahu tiang leh copjan ini suami terdisi deh. Di nama masih sobiaji garu pudo suraga. Tiya alun zongu tiro mule lu adlum yo susah biro soya tempja birasi deh. Oh lah. Bagawa surah jaro, bauno nana, kano nana, nyano nana, dekuro nana, no adhiro nana, nepizu ne, dalai dewe demyu. Nau demyu si dire, ena adane ludi nere lute ne. Ena pala surah, syaka dota moho asa si de, kiri da diari gu, tui anno mujien lo dewe yare. Dekar madu ujindu dire, dekarali esami jirari esabi, anjin si pao dari si de, no. Eri cima, anlai lu si de, tuwa amyajin di da tainan si de. Ma anyame cien, toto gu doka yao de. Soju di bawah ini pihon berarti yang tiri melalui daun tenyalah ah, toka yau dah sih. No asam jiwu, awalnya matuan hembu, apole, mana hembu sih, toka bi ni lah, no. Anai bi sura ni, terkali jubjat dulu aku mencau tu ada, paham sih lah, esem bi lah. Aku makan dia, anjir malay ni makan dia dia hari sih, ada pari lah. No suami muri, majina muri, mai mai muri, kiri dah dia hari. Elah aku mencau biar balu bi lah. Alun tui an bibi de, sian lian duai paham sih lo, tawa koro, baka wako. Dibi dia amya yue no, sale ma pun piada dia gua piwaiin, so nai mu. Tajam piada suya kong jesu gua piada su, beri ni bama sama cempio kong nai nelo, mesi uju dah dah gua piora. Tak kong no kuba dega, dewa jen diye, dibi gua ber, si teh bola dari pione, bima mahu, hula. Tapi melu eri kong kuba dega. Nampaklah maru ujian tu, cuan-cuan cian-cian, ti thade ne, nale thade ne, kau, nampalu, sado apa jodoh no, arahan kau ne, nama nama orang kau, ajan cium jawa no, eri kau nampalu belu jawa no, kili thane ti zia kau no mule lu lu jodoh je, kili thane kau naga arahan kau ye adibe, ti zia kau naga nama nama orang ye adibe, halal ini mac arahan kau ye adibe kau, pada waktu orang ujian tu belu nale mule. No, tegar malu ujian itu dega. Lojeng memuji anak tu yang lupa bercita. Nama cina siapa ayam anak tu yang terdapat bercita. Eri lupa bercita, bercita. Orang kongo amma ya yang terdakam. Biasa apa yang memuji ayam anak tu lole lupa bercita memuju. Asyik doze ayam anak tu lole terdapat bercita memuju. Lo, perlu ayam anak tu itu biasa apa yang abjang le mesiu. Balu balu terdapat muka ma mesiu. Aduh, mian suap dia ya kiri dah kemo. Eri ini dah gol, nama mian cime solusi. Eri cima, eri kaida ma, kole be bapsi naino. Kiri dah kene naine. No, kole dah ya mana ide, lo kote naine. Tuh boleh la. Aduh, nauti cakap kiri dah kene dua jam, tunggu mukin awak no. Belok kau mian dek cime ni tu itu mian suap dia masih dead deh sura mesiu.
ဘလို့ဆိုရတဲ့အခြေအနေနဲ့တွေ့တွေ့မြတ်စွာဘုရားမှာစိတ်ပြတ်တယ်ဆိုတာလည်းမရှိဘူး။ကောင်းတဲ့လောကရန်ဆိုးတဲ့လောကရန်လောကရန်ရှိတော်မှာလည်းကြည်ကြည်ပေါ့။ဒါလောကရန်တရားတွေကိုတွေ့ရတိုင်းတွေ့ရတိုင်းအဲ့ဒီလိုမျိုးလေးစဉ်းစားကြည့်တဲ့နေပေါ့။ဆိုးတဲ့လောကရန်နဲ့တွေ့လို့လည်းမြတ်စွာဘုရားစိတ်ပြတ်တော်မမူဘူး။ကောင်းတဲ့လောကရန်နဲ့တွေ့လို့လည်းမြတ်စွာဘုရားစိတ်တက်တော်မ
mesiu. Loga luda miyazuga elu maho, no labina unedo loko abin alabina sa unedore. No labina unedo loko, loko luri sura, labina jala luci unedo te chuala. Nasiga miyap chuam yak chuam chila, pompua la di siga. Jala visuye pompua, joshuin mulu luva lune pompua di siga. Hola. Alabina sa unedore. Mejavu solusino. Nyung e doi. Siga papito. Ninja doi. Biangle sieno. Giant delare. Meavu suin. Chadoi. A dejari nera on a loga. Yaso fiamma edi a deja. Meshiu. Ad arahangongo a debe eluli. Kubuane. No jin nini. Nini sasagli. Tui bido chien. Toto kama. Hola. Padilo mam yaso fiamma. Lava roda pide sura meshiu. ပါကျုံရလို့မှာမြတ်စွာဘုရားမှာနှစ်တုံလှုပ်တယ်ဆိုတာမရှိဘူးဟုတ်လားဒါအရဟံဂုံရဲ့အဓိပ္ပာယ်လေးကိုအဲ့လောက်လေးစဉ်းစားတတ်ဖို့လိုတယ်နောက်တစ်ခုဦးဇင်းတို့ကြည်ကြပြပြပြောနေတာကတမန်တံဗုဒ္ဓကုံရဲ့အဓိပ္ပာယ်အဲ့တော့တမန်တံဗုဒ္ဓဆိုတာဘာပြောတာတော့တိစီဟာအလုံးကိုတိတော်မူတာအဲ့တော့ဒီနေရာမှာတပည့်ညုဒညာလို့အလုံးနာရမကြီးနင်းဒီမှတ်ထားတဲ့စကလုံးတစ်လုံးရှိတယ်နော်တပည့်
kong zong me. Hola. Tia manga machaya on. Longa song le a go mien tabe nyano a swandi. No. Tia manga machaya on. Longa song le a go mien tabe nyano a swandi. Tidi dea mia abjane hotaza when need to it go chele song le a go mien tabe nyano a swandi. จุไถจะบีเหมียวินีอิอินทรีสไรตู้อัจฉัยโกไนชั่วส่งเลยอกုံเมียนตะเวญญานอสวันดิต้องเจนเนาะเตียลงซงโกตีเดหุล่ะตีดาโกตูเมียน้าเลยอย่างบลูเปียวอะมะเลยชุล่ะโหละแทบปิ๊ดตีดอมูเดฮ้อน้าเลยอย่างบลูเปียวอะมะเลยโหลตีอยู่เนี่ยมะกาวน้าท่องแม้ลูเดยะอฉีนี่อเนทาโกแลมั่นมั่นกังกังตีเดดีต้องเจนเนี่ยปี้โซมาตัวอ่ะตูเมียโกกูตีดาโกเปาะปะเลยเนี่ยมาอโจปี้มา ตบบ่เหยล่ะไอ้ตรงเจ็ดก็ยังลีนเน่เดตรุณาตะเมญุตัญญาเนี่ยอสวนเนาะตีเสียอารมณ์โกปิปิสงสงมั่นมั่นกังกังตีเดตีได้หาโกบลูน้าเลยอ่องเปาะแปะอ่ะมะเลยโหอะมาอย่างจ้วนจินเลยเนาะบลูเปาะเลยอ่ะมะเลยสุดาโกกังกังตีเดอะน่ะตีอยู่เนี่ยไม่อยากได้กูเนาะตัตตวะโตเยอัจฉัยเสยไอ้ตูอ่ะบลูหาမျိုးใจดาตูอเนทาก็บลูดีอเนทามาบาผิดเนดาดีโลสึกาเปาะเยไม่ตื่นต่อได้กูบลูสึกาเปาะมาดีอเนทามาตื่นต่อมาโลดีคันอยู่แม่หล
Nah, ada yang dua yang lu jual ujengah, beda dua. Macam ini nanti cukup polar le. Ada apa orang cakap? Ada darahnya yang coba sudah sih. Nah, ada darahnya sudah. Nah, biasa kalau dah yang lalu ni mesesan, tapi yang perasan dua darah yang ini yang coba. Kan darah, nah perasan darah yang ini yang. Macam apa perasan darah sih le? Yang coba sih le. Ada aku ada darahnya yang lu kau le. เราไม่รู้ว่ามันยังไงมุจันเดลุรีเช่นพี่สิกาบูดาดามยังไงมุชุระปีวะนะอันนี้ยังชาวบ้านกับบาริโดนะประมาณว่าจะยังไงอัตยานุเดียนยังเนี่ยคุณยังเปลี่ยนอะไรนะอัตยานุเดียนยังสุราคะนะแต่ตัวเรื่องลูซานาโอ้เสียใจกูตีละนะทุลุระก็ตัวยากิลิดาทูบานะทูบะว่ากับบาริใจเขาละบลูรีตัวยังสวยเลยอะบลูรีชีละอันนี้ทูบะกูตีละอัตยานุเดียนยังเอาละ นั่นนับวิโรบาบิโอเดออินเดียปรอบรียดีเนี่ยอินเดียปรอบรียดีเนี่ยชัวร์ละก็อินเดียอันนู้ยังกูตีละอินเดียชัวร์ละก็ตัดด่าตัดดีวันนี้ยาตัวรีเปียญะอินเดียงาบาปิดรูตีวะเอ้นั่นโอ้เจ้าอันยังปารมีอันนู้ยังกูตีละตัวเราคงได้อันนู้ยังกูตีละนั่นอินเดียปรอบรียดีเนี่ยเป็นลองเชนเลยเด็ดชัวร์อันนี้ถ้าโอจีอาร์ละก็นั่นสุจาบาจูปามาเทนจีเดียมชิว นับว่าอันเดียถ้าเชนีบีโยจีปัญญาอากงลุงบามาเทนจีเดียมชิวถ้าบีเมอเดรมาเจียนเจียนนี่เรามาเนี่ยเราตัวเราวันเดียตีถ้าเรออินเดียเจียนนี่เราเรียชีเนี่ยนั่นยาสวาบิอัลเลาะห์ก็อันเดียถ้าเรากูจีบิโรจินุบิโยจีแล้ววะเอาละถ้าเราไปดูตีไหนน้องเสียยาสวาบิอัล
ตัตวะเยอฉินนี่หม่านโหตีตาอะเตยอนุเตยญาณဆိုတာကအကြိုက်ဆရာကိုတီတာအိန္ဒိယပရောပရီယတီညာဆိုတာအင်္ဂရိအနုအရင်ကိုတီတာသူဘယ်လောက်ယင့်နေပြီတချို့ဆိုရင်တော်တော်ယင့်နေပြီနည်းနည်းလေးအုပ်လိုက်တာနဲ့မှဲ့တော့မယ်ဟောတည်တည်ဟောတာနဲ့ပြောရအောင်ဟုတ်လားတည်တည်ဟောတာနဲ့ပြောရအောင်နည်းနည်းလေးတရားနားထောင်လိုက်တာနဲ့မညာပုံညာရတော့တာရှိတယ်နောက်သူကအပေါ်ယံမြူမုံလေးတော့ပဲတင်းနေတာတကယ်တကယ်သူကမှန
Hodamola. Adiyanu deanya, Inderia, Probria dinya. Piro tabi nyudanya, Lonesango tire. Piro an hour nanyan, Suraga. And Lutia and Yama, ba a baby and Dazi, I'm sure. The car do you about? A kerker machine, and now we say a Dazi machine, two digeners and tampido tea. Tao kerker is in our jan sunny alam you machine. Now, Nanyan, so I'm just of Yamayana now, no? Sinara, they send on his Yamalu, you like done it to tea dollars at the wall. That when you done young alone and will tea, and now Nanyan, Lutia and Yama, a baby and Dazi a kerker machine would do you about tea. Hola. Now, you know, Nagum Yang Yang about your row, Shemaka party Harian Yan, the Kuyari of Jalanema, a torti Yauden Yang, she me is so, the Jawremola. Now, Bevem Yalonga, Ye, Yavem Yalonga, me, Mingonsrobe, Yotara, Lunjin Yuza Kamai. Hola, a tears Okadai, Abogadai, Miamian Sans and Wanza Biro, a Lumian Sanders leader of Ness, ye me Twala on Lonan, a song like Twala on Lonan, the Paya Mother Limpian and Gisha Bakoro. Shemaka party Harianya. Hola, eh, now so young a babio, now so chahum yanga, Mahagruna, the Mapatinya. Mahagruna, the Mapatinya. Mahasura, Chiche, Mimieto, Karuna Sura, Tanajena. Adoario, Tanajena, Renia, Mamiaswapia, a Chiche is away. Dinama was in a Sinaji, Palumiaswapia, Tadoario, Tanarenia, a Chiche, whom she told Mudele. Adoaria, Jango, a Dizum Chilomo. Now, the Nare Sura, a bear dying daddy, the Namale Sura, bear dying daddy, Tita the Lay Sura, Mavet, Tiga Mudida. Could a grammar, you know, yet that the worry boma, Tide a diga, a boy alone son, Nebo, Taja the Nare a senti, a Jum Yaga, Twamalau. No, the grammar, you know, yet the Nare Siga, Blue Need Ham Yuma Tola, Tina Miana, she did, ah, Jansi and Navy, Yoari and Nisha, only I let the Nagamas and go see at the Nare Siga or Lulu Shilano. Hola, the Nazia and the Tamu Panzim Jama, the Nada Siga, Twalala. Puma and the Tadang is here, the Nada Siga, Twamalao. Of Jesus, Alep Jesu, Nepinia, letter de Jama, did a count as Allah, Yang, go through a same genie, the Nada say, Malao. Hola, ah, Jan Jumonzi, I count it and the Tamu Yam Shimmer, the Nada say, Malare, Jim Papido, Mondi, they say, don't lie, Doka Yossi, and they say, don't lie. The Nada Siga, Doka Lossi, and they say, no. ဒါမြတ်စွာဘုရားကတတ္တဝါတွေကိုဘယ်လိုမြင်တာတော့တလုံးနဲ့ပြောရင်ဒုက္ခတွေတွေလိုပဲမြင်တာမြတ်စွာဘုရားရဲ့အမြင်မှာတတ္တဝါတွေထဲမှာပတ်စံရှိတာလည်းမရှိဘူးပတ်စံမရှိတာလည်းမရှိဘူးပညာတတ်တာလည်းမရှိဘူးမတတ်တာလည်းမရှိဘူးဟုတ်လားနေနာလည်းမရှိဘူးမြင်တာလည်းမရှိဘူးဘာပဲရှိတော့ဒုက္ခတွေတွေပဲမြင်တယ်ဒါကြောင့်ဦးဇင်းတို့အဲ့ဒီမဟာကရုဏာဉာဏ်ကိုဖွင့်ဆိုတဲ့နေရာမှာပြောတာတွေ
dahabogo tadawa belu sure, elon loe mare miewa, nonge ye miuzi kei nirewa, dago takaya de ti mia nyong lo tone, eri mia ji tuyo wa su nire, wen nire, tuwa duro le mendo nai, lo ti de mia sofia, tajong elon tanare, elo di lo piora, mia ibe pon su dahawa be, aula ada bioje naga baru, ada dada na, nya, bioje ne cawang ya riga mia lo akong nongo lo pshene. เนาะญาณบรรณบาโรชาวปาอัตตารณะဆိုတာဘုရားတို့နဲ့သာလဲပတ်သက်တဲ့ညာကျွန်တော်ဘယ်သူနဲ့မှမပတ်သက်ဘူးမဆက်ဆံဘူးအဲ့ဒီညာชาวပါကိုလည်းတည်ဖို့လို့တယ်ဒါတပင်ညုဒညာတမန်တံဗုဒ္ဓကိုယ်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဥစဉ်တို့ပြောနေတာဟုတ်လားအဲ့တော့ဒီနေရာမှာမြတ်စွာဘုရားကအလုံးစုံကိုတည်တော်မူတယ်ဆိုတာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မတ္တဇာကောင်းတဲ့တုတ်တန်လေးတွေပို့ဘုံဘုံတို့ပြောပြမယ်နောက်တ
Abaya mena surai sih. Tuwa asa kena udonga. Ni kan dah dah dapat dah siayu tuwa cinyo lah. No di sini siayu cawat he ma. No
ကြည့်တဲ့နတ္တရတာဖြစ်တဲ့နိဂန္ဓဆိုတာရှိတယ်။အဲဒါတို့ကိုတို့အထုံးဖွဲ့မရှိဘူး။ဘာတမ်းစင်မှာမရှိဘူးလို့ကြွေးကြော်ထားတဲ့ပုံကိုယ်တွေပေါ့နော်။သူ့ကိုလည်းပဲသူ့ရဲ့အတိုင်းဘာညာနာဆိုပြီးတော့အနေထားနဲ့ကိုယ်ွယ်ကြတာပေါ့။အခုအပြာမင်းသားကလည်းအဲ့ဒီနိဂန္ဓကိုကိုယ်ွယ်လာတဲ့မှာသူ့ပါတယ်အစကနေဟိုမှာ။အဲ့ဒါတနေ့တော့အဲ့ဒီနိဂန္ဓဆရာကြီးနဲ့တွေ့တ
lo po gum yo dong me ha me me go ni ma phi nai ma shu nai ma ke nai phi aw me nai ne so yin min na me ji nai de a de min na ba pyaung so chin mya de de bi lo lo lu ha blo lo pi lo yan go dama go pyatana me nai ma lo a mya yi a sin ni kwa cha de aw ma ho de nga byo de dai me yin te cha ba me nai ma de haw la a lo byo de kha che do kai blo me ya ma lo so do me yan go dama ji go twa twa pi lo shi yin Asyam bia, tuh bawa mana tete jantan ni segari gua coba dalalu, mirip. Tegelu, piade lu pihaga mesuhi. Alu so asyam bia, putu jenis ni, batu le lu, dilu mesu soya mirip. Tegelu ngah jantan ni segari, macam lu pihaga mesu lu sih no. Asyam bia, diwara gua piola sih de. No dewi gua, tu mian dewi gua mule lu. No ngaye ciamelu, kuzalu, mianu melu. Asyam bia, alu piola de sih de. Tajam alu ငါကျန်ထန်းတဲ့စကားကိုမပြောဘူးလို့ပြောရင်မှုတာဝါဒနဲ့ဆွဆွဲတယ်ဒါဆိုလို့ရှိရင်ရဟန်းကိုယ်တော်မှာအားတဲ့နော်လေဝင်ထဲမှာဟိုစူးခွားကိုမြူမိတယ်ထွေးလို့လည်းမရဘူးမြူလို့လည်းမရဘူးဒီတဲ့တင်တင်နေတော့နော်ဥပမာပြောတာဟုတ်လားဒီကံထားပြောတာနော်မထွေးနိုင်မမြူနိုင်နော်အဲ့ဒီလိုမျိုးဖြစ်ပြီးတော့ဒုက္ခကြီးကြဲကြောင်းမဲ့အဲ့ဒါဆိုမင်းနာမည်ကြီးမယ်အဲ့ဒါအသဘောကျတော့တယ်ဟုတ်တယ
de kajaram ya swabhya wishe ko ucha thai no. Ni u mo ji lai de karo. Ni ne achi nga ne ni. Ela ne nga ee si di pyo lu ya ma mo bu su bido. Nau ni. Sin bia di bido in ho. No son pong bi jwa ba so. Son sa bim bido. Pian la. Ya swabhya le kao mi la ga me wo. Ama nga pya tana me jian lo. Ho la. Ela in yao bi su do. Nau ni yao do. In yao bi su do. Son ka. Ako nung bi bi son ka isa bi bi su do ma. Me la. No sin bia ha. Sin bia ha. จั่นท่านเนี่ยสึกาดิกูเปาะว่าล่ะแล้วตะคุกๆผีมั้ยลูกตูเหมี่ยวเล่นนี่แหละอ๋อไอ้หลูไม่ได้คาจรเมียสอพะยาบาไม่ရှိတော့ဆိုแม่นน่ะတဲ့ဒီကိစ္စမှာတတိချံပြောလို့မရဘူးတဲ့ဟောသူเหมี่ยวเล่นထားတဲ့အဖြစ်တစ်ခုမှထွက်မလာဘူးเนาะဒီကိစ္စမှာတတိချံပြောလို့မရဘူးတဲ့အဲ့လိုလဲပြောလိုက်ရောသူဘာပြန်ပြောမှမသိဘူးအဲ့တော့သူရဲ့နှုတ်ကဘာပဲအဲ့လိုလိုထွက်တော့ဆိုဟာနိဂန္ဓာတွေတော့သွားပြီအဲ
then be there to Piopia. Hola, a loop Jopia, Kajam, Yasopia, Erikisa, Pam, Jobao, Abion, Soda, Richima, Mena, ye bomb bomba. No, Tali, to be a Tali, ain't in a sheet. Galili, allow Chibium, Yasopia, main sheet. Mena, Eric Lili, the Kalu, not attain the Riga, a million loo web sheet, Kugu Bono, Eric Liga, so yene. No, a chanter she did the Daza, no, Ujambeza, the Kugu, but that tell I may. A loose him, Menu Blue Lomero, Eddie Ujambe, Toama. A Galea do Muyan Lugu Mutaras or Toying Womay swing of Blue Lomero, Mule Vedu, Toama Mafia. I told you, do it Twala may swing of Blue Lom, do it Twala Tokama Toyo, Dao Toama, Pablo Rone, Tigaleo Tanalo, Matolusian, by Tayo, and Budoka Yama, oh, Eddie Uma Bia, no, Yasopia. ငါလည်းပဲအဲ့လိုပဲတတ္တဝါတွေရဲ့ပုံမှာပြောတဲ့နေ့စကားကိုပြောရမယ်ပေါ့အဲ့ဒီမှာမြတ်စွာဘုရားစကားချောက်ခွန်ဆိုတာကိုအမိန်ရှိတာဒါပေးတဲ့တော့မှတ်သားဖို့ပါတယ်ဟုတ်လားစကားချောက်ခွန်ကိုမြတ်စွာဘုရားဟောထားတဲ့အစီအစဉ်တွေတိုင်းတော့ဥစဉ်မပြောဘူးမှတ်မိလွယ်အောင်လည်းပဲပြောပြမယ်နောက်စကားချောက်ခွန်ကိုမှတ်မိလွယ်အောင်ပြောမယ်နော်ဟုတ်လဲမဟုတ်ဘူးအကျိုးလဲမရှိဘူးသူများနှစ်သက်တယ်
shibu, tumya nete de, mahovu mama mu jom shibu, tumya nete de, tada doe. Hola, hodo hode, mano mane, tame jom shibu, tumya nete de. Hodo hode, jom shibu, tumya nete de. Rada doe doa lai, pena kwen ya doa. Lingon ya doa vino, mahovu mama mu jom shibu, nete de, nete de. Homane, jom shibu, nete de, nete de. Lingon shi doa vino. Now, Nakome, yes, of Abjore, delay on Longa Shan.
အဲ့တော့ဦးဇင်းတို့စစ်စစ်ကြည့်ရင်ဘာတွေ့တော့ဆိုတော့ဟိုအကျိုးမရှိတဲ့စကားမျိုးဆော့ဖယ်မပြောဘူးဆိုတာကိုတွေ့ရတယ်မှန်တော်လည်းပဲအကျိုးမရှိရင်မပြောဘူးမမှန်မှုဆိုတော့ဆိုရမရှိဘူးသူများနှစ်သက်တယ်မနှစ်သက်တယ်မပြောဒါစကားလေးကိုပယ်လိုက်တာဟုတ်လားစကားလေးကိုပြန်ပြောမယ်နော်မမှန်မှုအကျိုးမရှိဘူးသူများနှစ်သက်တယ်မနှစ်သက်ဘူး မှန်တယ်အကျိုးမရှိဘူးသူများနှစ်သက်တယ်မနှစ်သက်ဘူးလေကောနော်အေးမြတ်စွာဘုရားအမင်းရှိတော်မူတဲ့စကားကဘယ်လိုစကားတော့မှန်တယ်အကျိုးရှိတယ်နှစ်သက်တယ်မနှစ်သက်ဘူးဟောသူကတော့နှစ်သက်လည်းခါအားလျော်စွာပြောတဲ့ရင်ပြောတယ်မှန်တယ်အကျိုးရှိတယ်ဆိုရင်မနှစ်သက်လည်းပဲအခါအားလျော်စွာပြောတယ်ဟာသူများနှစ်သက်တာမနှစ်သက်တာကိုမြတ်စွာဘုရားပရဏမထာဟုတ်မှန်ဘို့လို့တဲ့အကျိုးရှိဘို့လို့တဲ့ဒါပေမဲ့မြတ်
ဟုတ်တယ်မဟုတ်လားဟုတ်တယ်ကွာအကျိုးလည်းရှိတယ်ကွာဒါပေမဲ့ပြောတဲ့နေ့အချိန်ပြောလို့ရှိရင်အဲ့ဒီအကျိုးရှိတယ်ဆိုတာကြီးကအကျိုးမရှိဘူးဆိုတာဖြစ်သွားနိုင်တယ်ဟုတ်တယ်မဟုတ်လားအေးဒါကြောင့်ဦးဇင်းတို့ဘေးသာပေါင်းတို့ကောင်တို့မြတ်စွာဘုရားကအဲ့ဒီမှာဒီနောက်ပြောတဲ့စကားနှစ်ခွန်းကိုမြတ်စွာဘုရားအခါအားလို့ဆိုတာကြည်ပြီးတော့ပြောတယ်ဘာကြောင့်လို့ဆိုတော့တတ္တဝါတွေကို
တော်တော်ကိုသူစိတ်ထဲမှာသဘောကျသွားတယ်ဖော်ပြမဖော်ပြနိုင်လောက်အောင်သဘောကျတယ်အဲ့ဒါနဲ့သူကမေးတာမြတ်စွာဘုရားတဲ့မြတ်စွာဘုရားစီကိုတော့ရဟန်းပညာရှိလူပညာရှိပုံနာပညာရှိမင်းပညာရှိအမျိုးမျိုးသောပညာရှိအမိခံတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကတချို့ဆိုရင်အနှစ်နဲ့အလားလားဘယ်လိုပြဿနာတွေကိုမေးမယ်ဆိုပြီးတော့ကျန်စီစဉ်းစားပြီးတော့လာကြတာတဲ့တော့ဒီလိုဒီပုဂ္ဂိုလ်အလွန်နာမည်ကြီးတယ်အလွန်တ
ကျွန်တော်တို့ကဒီကြောင်ရဲ့မြတ်စွာဘုရားအကုန်လုံးဖြည့်ရှင်းလိုက်နိုင်တာကြီးပဲပေါ့အဲ့ဒါမြတ်စွာဘုရားကဘယ်သူကဘယ်လိုတွေမေးရင်တော့ငါဘယ်လိုတွေဖြည့်လိုက်မယ်ဆိုတော့ကျွတ်တင်ပြီးတော့ကျန်စီထားတာမြန်ရှိပါသလားလို့မေးတာအဲ့ဒီအချက်လေးကိုပြောချင်တာနော်ဒါပေမဲ့ညူတာညာရဲ့အစွမ်းကိုပြောချင်လို့ဒါလေးကိုပြောပြတာပါဟုတ်လားမြတ်စွာဘုရားမှာကျွတ်တင်ပြီးတော့စဉ်းစားထားတာစီစဉ်ထားတ
ဖြစ်တာပဲဗျာ။အဲ့မြင်းဆွဲတဲ့နောက်ကမြင်းယထာပေါ့နော်။အဲ့လိုဆိုလို့ရှိရင်နောက်ယထာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မင်းကအကုန်လုံးကြွန့်ကျင်လိမ္မာနေတဲ့တိနေတဲ့နားလည်းနေဆိုရင်တစုံတရာကဒီယထာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဒါဘာခေါ်လဲဒါကဘာလုပ်တယ်ဒါကဘယ်လိုလုပ်ထားတာလဲလို့တစုံတရာလာမေးမယ်ဆိုရင်မင်းအရင်နေမပြောနိုင်နဲ့မဟုတ်လားဟုတ်ပါပြောနိုင်ပါလေ။ဘာမှကြိုတင်ပြီးတော့စဉ်းစ
ti tha lo ba re e re a lo ba nga le be hori loga ji ma dhamma dat de ko nga akon long ti tha re de da jaw ma ju wa blu me yin nga blu sin da me lo nga ma sin da de ya chut tin pi lo twi sia ma lo de dhamma dat ko nga akon long chwan chin tha lein ma tha re a la ba le lo me yin ta ben ju da nya me ho ya la da u jin do ga ပြောဖို့ကိုယ်အနေထားနဲ့အလွန်အလှန်ဝေးတဲ့အနေထားတွေကိုပြောတာပါဟုတ်လားသို့တော်လည်းပဲစတယ်မှာပါလာလေးတွေကိုတော့ဒီလောက်လေးပြောပြရင်လည်းပဲဒီလောက်လေးတော့နားလည်ရင်လည်းပဲဒီလောက်လေးနဲ့တန်တဲ့အကျိုးတော့ရှားမှာပေါ့ဟုတ်ရဲ့လားအေးဒါကြောင့်ဦးဇင်းတို့ပေးတဲ့ပေါင်းတော်တော်တို့မြတ်စွာဘုရားအဲ့လိုပြောပြတော့နောက်ဘုရားမင်းသားကတရဏဂုံတီးတယ်လို့ဒီလိုမျိုးနောက်မှတ်တမ်းတင်ပြီးတော့အဲ့ဒါကို
ဖြစ်ခြင်းနဲ့ဆိုရင် ယေရှုဘုရားရဲ့ဂုံနေအကြီးအသွေးတွေကိုဘာလို့ထားဖို့လိုလို့တော့သင်ယူထားဖို့လိုတယ်အခုဘုန်းဘုန်းတို့ပြောတာတွေကိုပြန်ပြီးတော့ဖွင့်ပြီးတော့နားထောင်ကြည့်မယ်ဆိုရင်ဒါသင်ယူခြင်းတစ်မျိုးပဲဒါကြောင့်ထက်ခါထက်ကဥစဉ်ပြောတာမရှိဘူးဒီမှာအတန်ဖန်ထားတာရှိတာနောက်ထပ်ပြောဦးမယ်နောက်စဉ်းစားစရာအလွန်ကောင်းတဲ့အာရစရာအလွန်ကောင်းတဲ့မြတ်စွာဘုရားကိုအဲ့ဒါကိုဥစဉ်တို့ခန့်ငယ်ငယ်တည်
No? Miaphaya ambue liva, miaphaya shesien to miaphaya I ambue liva, so tia kongsin ne tia tu hodashi. No, shesien to miaphaya I ambue liva. A
ခုအဲရဲရံတော်မြတ်ဖရာဆိုတာဒီဝေဒာရိဇဂုံကိုဝေဒာရိဇတုတ်တံကိုကြည့်ပြီးတော့ပြောတာအဲ့ဒါလေးကိုအနှစ်ချုပ်ပြီးတော့ပြောပြမယ်မြတ်စွာဘုရားရဲ့ဂုံကိုစဉ်းစားခြင်းတဲ့ပုံကိုယ်တွေစဉ်းခြင်းပြီးတော့တော့အလွန်မြင့်မြတ်တဲ့စိတ်ဖြစ်ခြင်းတဲ့လူတွေဒါဘုရားကြောင့်စဉ်းစားတာအလွန်မြင့်မြတ်တဲ့စိတ်ပဲနော်စဉ်းစားတော့ဦးစင်းကတော့အပေါ်ရန်လေးတွေလည်းပြောခြင်းတယ်အလွန်ယုံမာတဲ့လူအကြောင်းစဉ်းစားရင်ဘလို့ဖြစ်တော့အလွန်ယုံမာတဲ့စိတ်တွေပဲဖြစ်တတ်တယ်ဟုတ်တယ်မဟုတ်လားမကောင်းတဲ့လူကြောင့်စဉ်းစားနော်မကောင်းတဲ့စိတ်တွေပဲဖြစ်လာတာနော်ကောင်းတဲ့လူကြောင့်စဉ်းစားမှလို့ဖြစ်တော့ကောင်းတဲ့စိတ်တွေပဲဖြစ်လာတာဒါပါလေအလွန်စဉ်းစားတဲ့ကောင်းတယ်ဟုတ်လားအဲ့လိုပဲမြတ်စွာဘုရားလောက်ကောင်းတဲ့လူကောင်းတဲ့ဆိုတာမရှိဘူးနော်ဒါကြောင့်မြတ်စွာဘုရားရဲ့အကြောင်းကိုစဉ်းစားဆင်ခြင်ခြင်းဟာအလွန်အလွန်ကောင်းတဲ့စိတ်တွေဖြစ်အောင်လုပ်နေတာဟုတ်လားအခုအဲ့ဒါကိုရည်မှန်းပြီးတော့ပြောမယ်နော်ဝေတာရိဇဆိုတာနော်ရဲရင့်ခြင်းလို့အဓိပ္ပာယ်ရတယ်မြတ်စွာဘုရားလောက်ရဲရင်တယ်ဆိုတာကမ္ဘာလောကမှာဘယ်သူမှမရှိဘူးမြတ်စွာဘုရားမှာရဲရင်ကြောင်းတရားတွေနဲ့ပြည့်စုံလို့မြတ်စွာဘုရားရဲရင်နေတဲ့ဘယ်လိုပြည့်တက်ဖဲရောက်ရောက်မြတ်စွာဘုရားမှာတော့ထိတ်လန့်တယ်တုန်လှုပ်တယ်ယွန့်တယ်ဆိုတာမျိုးမရှိဘူးဘာဖြစ်လို့တော့ဆိုတော့မြတ်စွာဘုရားမှာရဲရင်ကြောင်းတရားတွေရှိနေလို့တဲ့အတ္တိရှိကြောင်းတရားတွေရှိနေတယ်အဲ့တော့ဝေတာရိဇဉာဏ်၄ပါးအဲ့ဒီမှာဟောတာအဲ့တော့ဝေတာရိဇဉာဏ်၄ပါးကနံပါတ်၁ဘာပြောတော့နော်နံပါတ်1ဉာဏ်ကိုအသေးစိတ်လေးရှင်းပြရင်နောက်ထပ်ကျန်တဲ့3ပါးကိုပိဋကတ်တို့လွယ်လွယ်နဲ့သိနိုင်တယ်။အဲ့ဒါဘာပြောတော့ဆိုတော့သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓတ္တတိပဋိဇာနာတောဣမေဓမ္မအနာဘိသမ္ဗုဒ္ဓတိတတရဝတ္တမံသမနောဝဗိမနောဝဒေဝဝမာရောဝပြမဝါကောစီဝါလောကတမေသာဟဓမေနပဋိစောတ္တတိတိနိမိတမေတံဘိခွေနသမနုပတ္တံမိဣတမံဘိခွေနိမိတံအသမနုပတ္တံတောခေမပတ္တောအဘယပတ္တောဝေတာရိဇပတ္တောဝိဟရာမိပထမတစ်ပိုက်အတိဗေကမှာပြောတော့ယန္တုတဲ့ငါကအလုံးစုံသောတရားကိုသိတယ်လို့ဝန်ခံနေတဲ့တမ္မာတမ္ဗုဒ္ဓတ္တတိပဋိဇာနာတော့တလောကလုံးမြတ်စွာဘုရားဝန်ခံတယ်ငါအကုန်သိတယ်လို့မြတ်စွာဘုရားရေဝန်ဝန်ခံနေတဲ့အဲ့လိုဝန်ခံထားတာကိုကျန်တဲ့ net တွေလူတွေပြမာတွေကအရှင်ဘုရားအကုန်သိတယ်လို့ဝန်ခံနေတော့ဒါပေမဲ့ဒီတရားလေးကိုတော့အရှင်ဘုရားမသိပါဘူးလို့အကြောင်းယုတ်တိခိုင်ခိုင်မာမာနဲ့ငါကိုလာပြီးတော့ပြောစရာအကြောင်းမရှိဘူးတဲ့နတဟဓမေနပฏิစောတ္တတိနိမိတမေတံဘိက္ခေနသမ္ပုပ္ပတံမိအကြောင်းယုတ်တိခိုင်ခိုင်မာမာနဲ့ငါကိုလာပြောစရာငါမမြင်ဘူးတဲ့အထောက်အထားခိုင်ခိုင်လုံလုံနဲ့လာပြောလို့မရအောင်မြတ်စွာဘုရားကိုဒါလေးတော့မြတ်စွာဘုရားမသိပါဘူးလို့အကြောင်းယုတ်တိတော့ခိုင်ခိုင်မာမာရှိမှာနော်ဆွဆွဲလို့တဲ့သဘောနဲ့ရှောက်ပြောရင်တော့ပြောရင်ပြောပေါ့ဒါကတော့ပြောရင်ပြောလို့ရတာပဲလေဟုတ်လားဒါပေမဲ့ပြောတဲ့အခါဘလို့ရှိရမှာတော့အကြောင်းယုတ်တိခိုင်ခိုင်မာမာရှိရမှာတဟဓမေနပฏิစောတ္တတိဟုတ်လားအဲ့လိုမျိုးပြောစရာအကြောင်းမြတ်စွာဘုရားမမြင်ဘူးတဲ့ဘယ်သူမှငါ့ကိုအရှင်ဘုရားဒါတွေကိုမသိပါဘူးလို့သိတယ်လို့ဝန်ခံတဲ့ငါ့ကိုဒါမသိပါဘူးလို့ခိုင်ခိုင်လုံလုံပြောစရာလူထဲမှာနတ်ထဲမှာပြမထဲမှာတယောက်မှမမြင်ဘူးတဲ့အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ငါခေမပတ်တော်အဘယပတ်တော်ဝေတာရိဇပတ်တော်ဝေထာမိငြိမ်ငြိမ်ချမ်းချမ်းဘေးကင်းရန်ကင်းရဲရဲရှင်းရှင်းလောကကြီးမှာငါနေနေတာတဲ့ဟုတ်လားခေမပတ်တော်ငြိမ်ချမ်းသည်ဖြည့်၍အဘယပတ်တော်ဘေးကင်းသည်ဖြည့်၍ဟုတ်လားဝေတာရိဇပတ်တော်ရဲရင်ချင်းတို့ရောက်သည်ဖြစ်၍ဝေရာမိနေနေတယ်တဲ့။နော်အလုံးကိုတိတယ်လို့ရဲဝန်ဝန်ခံထားတာတဲ့။ဘယ်သူမှအဲ့ဒါမတိပါဘူးလို့လာပြီးတော့ပြောနိုင်စွမ်းနိုင်တဲ့လူတယောက်မှမရှိဘူးတဲ့။ gain နော်ဒီလိုဟောပြောချက်မျိုးကိုဘယ်ဘာသာထဲမှာတွေ့ရဘူးလဲလို့စဉ်းစားကြည့်နော်။တရားဝင်တို့ပရိယတ္တိစာပေမြတ်စွာဘုရားရဲ့ဒေသနာတွေကိုအများကြီးသင်ထားတယ်၊သိထားတယ်၊နားလည်ထားတယ်ဆိုလို့ရှိရင်မြတ်စွာဘုရားကိုတကယ်လိုက်လိုက်လဲလဲကြည်ညိုတဲ့စိတ်ယုံကြည်တဲ့စိတ်ကဖြစ်ကိုဖြစ်မှာပဲတော့ပေါ့ဟဲ့လားအေးဒါကဦးဇင်းတို့ဝေတာရိဇညာတပါနော်အားလုံးကိုတိတယ်လို့ဝန်ခံတဲ့မြတ်စွာဘုရားကိုမတိပါဘူးလို့အကြောင်းယုတ်တိခိုင်ခိုင်မာမာနဲ့ပြောနိုင်တဲ့လူတလူမှမရှိဘူးနောက်နံပါတ်1ဝေတာရိဇညာပါတော့ခိနာတောတ္တတိပဋိဇာနာတောဣမေအာတဝအနာဘိဟဲ့ခိနာတောတ္တတိပဋိဇာနာတောအာတောတရားကုန်တယ်လို့ဝန်ခံတဲ့အရှင်ဘုရားကိုတဲ့ဒီအာတောတရားလေးတော့ကြံပါသေးတယ်ဣမေအာတောအပရိခိနာဒါလေးကိုတော့အရှင်ဘုရားမပယ်ရသေးပါဘူးလို့ဟောအကြောင်းယုတ်တိခိုင်ခိုင်မာမာနဲ့ဘယ်လူဘယ်နဲ့ပြမပါဘယ်ဘယ်မှာကမှမြတ်စွာဘုရားလာပြီးတော့ဆွဆွဲနိုင်ကြအကြောင်းမရှိဘူးတဲ့မြတ်စွာဘုရားသူ့ကိုယ်သူနောက်ကိလေသာအာတောကင်းတယ်လို့ဝန်ခံတယ်နောက်လူချင်းမမုန်းမရှိဘူးမချင်းနှမမရှိဘူးမသိတာဘာမှမရှိဘူးအာတောတရားအကုန်ကုန်တယ်ပေါ့အဲ့ဒါကိုအာတောတရားမကုန်ပါဘူးလို့ဘယ်သူမှလာပြီးတော့အကြောင်းယုတ်တိခိုင်ခိုင်မာမာနဲ့မပြောနိုင်ဘူးအဲ့ဒါကြောင့်လည်းမြတ်စွာဘုရားခေမပတ်တော်အဘယပတ်တော်ဝေတာရိဇပတ်တော်ဝေရမိငြိမ်ငြိမ်ချမ်းချမ်းဘေကင်းရန်ကင်းရဲရဲရှင်းရှင်းနေနေတာတဲ့နှစ်ချက်ရှိတော့နှစ်ချက်ရှိသွားတယ်နော်အလုံးစုံကိုသိတယ်ဟုတ်လားအာတော်တရားကုန်တယ်
Senado, alung zong uti je sura tatama tamura gome. Ado dia gome sura arahang gome. Raja uzenga arahang gome tama tamura gome. Jang kong kong ti yare lubiora. Tawa boyela. Di debe toto biro wene da. No. Nam nyan nakua ba biro dong sura. Jiko bana di. Andarajika dama uda di biti dewa donala andaraya di dama di. Di dia dia ane shire lub nyaswa pia hota da shire. Dari umlone dalo yen. Nabi Yapodo and a shire, Menya Punya Yavodo and a shire, through a da shire way. Adam Yaswabia, under a shire, look hot at the Ari shire. Eladio, under a Meshiva, Ulu, Zuama, Joyo di Kaka Maman and Labido, Sorgamitana Mure. Yaswabia, under a shire, look hot at the Kego and a shire, three tabo, Yanji, Lu Suyamane. Hola, Yaswabia, under a shire, look hot at the Ari, under a deke shire. And the answer about Bureau, Digara Menya Punya Yajin and the Abot, no? Hola Nabi Udom Mia on Damas, Menya Punya Dabo Surahara Pubido, Tinsha, Hola. Adam, you under Ajika Dama, and the Shiri Lohota Diario, and the Mishiva, Udo, Chayo di Kangaman and Bizuma Labiro, Solagamatanayo. Erajon Lem Yaswabia, Ning Ning Chanjan, Begins and Genjajin, Niniari. Hola. Now, Tongu, Legum Yaunya, Legum Yaunya Babiro, Neyandika Dama, Jada Kopana di, Ataya, Damo di, Totona, Neyadi, Takarata, Tamadokaya di, Warami. Now, Shimbiaga, Diari, Ochinlochi, D. Senior, the Wudokarani, Lum Yangli, Mayor Subiro, Neyandika Dama, Lum Yang Jontea, Tum Yau Jontea, Dukara Tum Yau Jontea, Hotaria, Ela, Tum Yau Jontea, a Simahoba, Wulu, a Jango di Kanga Mama, Nebuzuma Labiro, Solagamata Namule. Era Jamul Leve, Jay Wong, Yasopia, Niari. Now, with Arizania, Livano, Lonesongo Tide, Kirita Ado Kone, and the Yashime Sude, and the Kay Shide, Lumyong Way Sude, the Hart, Kelumyong Dolime. A young Jesu Nelu Zen Sitema Kanzare, no Dito Dam, Yasopia, and a Pata Biro, a young Wandazia Kaunema. Nam Yasopia, two year Bengo, a Ji, two year Pabiomero, Alongo Tide, Kirita Nyene. Not that worry in the Etane, not Dubjobjaga Zagari in a Pata Birole. I want you move Bishire, and a shire so that they are to get an a shire. Lumyo Dwanzi Lime, Dago, and Low to get to Kanjin Dwanzi Messure, they are to get to Kanjin Zilime. Loma and Nedara, Piware, no, and Nichukulilo down Pioloya. Hola, and a shire so they are an a shire, no, Agudore to Habima. Hola, Lumyo John de Asuin, to get Lumyo Dwalime. อันเนี้ยชื่อเลยสุดเดียวเลยเว้ยอันเนี้ยชื่อเลยลูกศิษย์เดียวมาปุ๊บบีโร่จงจิมุเด็กอะไรมาดูจริงหรือไม่ชัดตันลาเลยว่ะเขาเดี๋ยวมาลาทากุเซนอะไรเช่นอาบเช่นนั่นลุงยาวจังเดียร์ยังพูดมาโอ้เมื่อสัปดาห์ที่เราต้องหอดาร์แต่ดูว่ามาทาสอดกันเดี๋ยวลูกไม่เอากูสิเดียวดูเองที่เนี่ยชอบเยอะเมื่อสัปดาห์เราเบียวบ่ด่ากันเราไปแต่ไหนไม่รู้ตัวบาปเยอะด่าลูกแต่ฮัตจามีน่ะปีสอดเด็ดดีดีนิมิดามีดามไปคุยน่าจะมันดูบาดามี ဟုတ်မှန်နဲ့အကြောင်းပြချက်နဲ့ခိုင်ခိုင်လုံလုံသဘာဝကျကျလာပြီးတော့စွဆွဲစရာတော့တဇူမအရာမျိုးမလုံးနိုင်ဘူးလို့ပြောတာဟုတ်တယ်မဟုတ်လားအင်းဒါကြောင့်ဦးဇင်းတို့ပြေးတဲ့ဘောင်သူတို့ဘောင်တို့တာပါကိုပြောတော့ဝေတာရိဇညာ၄ပါးဟုတ်လားဖခင်ရဲ့ကုန်းတော်တွေကိုစဉ်းစားဆင်ခြင်ဖို့စူးစမ်းတဲ့နေရာမှာပထမဦးစွာသင်ယူထားဖို့လိုတယ်ဆိုတာလေးကိုဦးဇင်းတို့တွေးမိလို့အကြောင်းအရာတော်တော်များများပြော
Rango, Tamatamurago, two different Tamatamurago, where may I purely pardon? Italian Peter Bound to the Roundo tea. Yes, Rabbe, go no Jesu, she do it already, who send us in here, Peter, go ye, is that Dentanama? Not me yet, they say that deep she on Josiane. Now so many, Punya, my neighbor, whom you mob Junania, to the Roundy Pijabazi, losing the Sana Pupil, digging it, Peter Bound to the Roundo Josa at Tojaya, though Dana, Tila, Tavadi, Pienda. Kudo Kambo Sudu, yes, one tadija, Pia de Vido, Doti, Menya, Punya, Menevango, Limia, Tocham, Yamau, Pubia, Sego, Do, who, Padana, Onsu, Puja, Konya, the tea.